الله أكبر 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 ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الأضحى، فتقربوا إلى ربكم الجليل بالأضحية، فإنها سنة أبيكم إبراهيم الخليل، واتبعوا نبيكم في فعله من إراقة الدم في مثل هذا اليوم العظيم. Hadirin jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya kita panjatkan puja-puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang tak henti-hentinya memberikan kepada kita nikmat dan karunia yang besar, yang mana Allah SWT berfirman, wasbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah, dan Allah SWT telah mencukupi bagi kalian nikmat zahir dan batin. Allah SWT telah menaklukkan langit dan bumi untuk melayani manusia, hewan-hewannya, tumbuh-tumbuhannya, semua berkhidmat melayani manusia. Tanda juga kasih sayang Allah SWT kepada Malik yang bernama manusia, di mana Allah SWT mengutus kepada mereka utusan-utusannya, dan juga telah menurunkan beberapa kitab agar manusia senantiasa terbimbing di jalan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah SWT telah berfirman mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Wahai Nabi, sesungguhnya aku telah mengutusmu dengan kebenaran, dengan membawa berita gembira dan peringatan, dan sebagai seorang yang menunjukkan kepada jalan Allah, dan sebagai pelita yang menerangi. Dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sempurnanya lah risalah Allah Subhanahu wa taala. Dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau telah membedakan antara hak dan yang batil. Beliau telah menjelaskan kepada kita dengan sebenar-benarnya apa yang halal dan apa yang haram. Dan semoga keselamatan dan sejahtera juga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang senantiasa mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga hari kiamat. Hadirin jemaah Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Idul Adha merupakan hari raya untuk memperingati pengorbanan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Dan memang hadirin yang mulia, perayaan itu tidak layak melainkan bagi orang yang dia memiliki cita-cita yang tinggi, berpendirian yang teguh, dan selalu mendekatkan diri kepada Allah SWT. Nabi Ibrahim alaihissalam telah menunjukkan kecintaannya yang hakiki kepada Allah SWT. Ketika Allah SWT hadapkan dengan beliau, kepada beliau dengan ujian-ujian yang begitu besar, akan tetapi Nabi Ibrahim alaihissalam lulus dengan nilai yang sempurna. Allah SWT terangkan hal itu dalam firman-Nya surat Al-Baqarah ayat 124 yang berbunyi, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Dan ingatlah
ketika Allah SWT menguji Ibrahim dengan beberapa kalimat, yakni segala perintah dan kewajiban, maka Nabi Ibrahim AS menyelesaikannya dengan sempurna. Kemudian Allah SWT berfirman, Inni ja'iluka linnasi imama, sesungguhnya aku hendak menjadikan engkau imamnya, pemimpinnya seluruh manusia. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, ada beberapa ujian yang Nabi Ibrahim alami. Yang pertama, yaitu ketika beliau masih kecil, terjadi pergolakan dalam akal pikiran beliau, sehingga Allah SWT memberikan petunjuk kepada beliau. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh wa liyakuna minal muqinin. Dan demikianlah kami perlihatkan kepada Ibrahim kerajaan langit dan bumi, agar dia termasuk orang-orang yang yakin kepada Allah SWT. Ketika Nabi Ibrahim AS melihat bintang, ketika beliau melihat bulan, dan ketika beliau melihat matahari, beliau meyakini bahwasanya semuanya itu adalah makhluk yang diciptakan oleh Pencipta yang Maha Esa, yang Maha Kuasa atas segala sesuatu. Maka kemudian Nabi Ibrahim AS mengatakan, Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Sesungguhnya aku hadapkan diriku kepada Pencipta langit dan bumi, dan condong kepada agama yang lurus, dan aku bukan termasuk orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ujian yang selanjutnya dialami oleh Nabi Ibrahim, yakni ketika beliau berdakwah. Beliau berdakwah kepada ayahnya dengan santun dan lemah lembut. Beliau berdakwah dengan kaumnya dan dengan raja pada waktu itu yang sangat zalim, dengan menggunakan akal pikiran yang sehat, dengan hujah-hujah yang nyata, yang mana mereka tidak mampu menjawab semua hujah-hujah dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka kemudian orang-orang dari kaumnya kehabisan akal pikiran, sehingga mereka bersepakat untuk menggunakan dengan kekerasan. Kemudian mereka mengatakan, harku, bakarlah ia. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, mereka pun mengumpulkan kayu-kayu bakar, dinyalakanlah api yang besar, sehingga mereka melempar Nabi Ibrahim ke dalam api. Akan tetapi kehendak Allah SWT, api pun menjadi dingin. Allah SWT berfirman, Kulna ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Kami katakan kepada api, jadi dinginlah engkau, dan berikanlah keselamatan pada Ibrahim. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah itu Nabi Ibrahim pun mengatakan, Inni zahibun ila rabbi sayhadi. Beliau lahir di Irak, akan tetapi ketika beliau melihat banyak orang-orang yang tidak menerima dakwah dari beliau, maka beliau mengatakan, Inni zahibun ila rabbi sayhadi. Sesungguhnya aku hendak menuju kepada Tuhanku, yakni di Palestina. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan aku petunjuk. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, ujian yang selanjutnya yang didapatkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu ketika Allah SWT memerintahkan beliau untuk membawa keluarga kecil beliau, yakni istri beliau Hajar dan anak beliau Ismail alaihissalam. Ismail yang telah ditunggu kelahirannya bertahun-tahun lamanya. Dicatatkan bahwasanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam dikaruniakan Ismail ketika beliau berumur 86 tahun. Penantian yang sangat panjang. Ketika Allah SWT menghadirkan ke tengah-tengah mereka putra yang bernama Ismail, beliau dalam keadaan senang, bersuka cita. Akan tetapi tidak lama setelah itu turunlah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk membawa Nabiullah Ibrahim, untuk membawa istrinya Hajar dan anaknya yang bernama Ismail ke suatu lembah yang sangat jauh, yang diberkahi, yaitu Mekah Al-Mukarramah. Tercatat bahwasanya jarak antara Masjidil Aqsa Palestina dan Mekah itu jaraknya 1600 km panjangnya. Dapat kita bayangkan bagaimana susahnya perjalanan menuju ke sana. Dapat kita bayangkan bagaimana lamanya perjalanan menuju ke sana. Sesampai di tanah tersebut, maka Nabiullah Ibrahim alaihissalam melihat tanah tersebut gersang, tidak ada sama sekali pepohonan, tidak ada air sama sekali. Maka beliau berdoa, Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, sesungguhnya aku menempatkan dan meletakkan keluargaku
di lembah yang tidak memiliki pepohonan sama sekali, di lembah yang tidak memiliki tanaman sama sekali, di sisi rumahmu yang dimuliakan. Ya Allah, aku mengerjakan semua ini bagaimana agar mereka menjadi orang-orang yang mendirikan salat. Jadikanlah hati-hati manusia condong kepada mereka semua, dan berikanlah mereka rezeki dari arahmu ya Allah. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah SWT, Ibrahim pun pergi meninggalkan istri dan anak beliau dengan bekal yang secukupnya. Akan tetapi hadirin yang mulia, Hajar pun menyusul Ibrahim dan mengatakan, wahai Ibrahim, apakah kamu tega menempatkan kami di tempat seperti ini? Nabi Ibrahim alaihissalam pun tetap berjalan, berdiam diri, beliau tidak menjawab pertanyaan daripada Hajar. Kemudian Hajar bertanya lagi pertanyaan yang serupa, sehingga kemudian Hajar bertanya kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, apakah Allah yang memerintahkan hal ini kepada engkau? Maka Nabi Ibrahim alaihissalam mengangguk. Kemudian Hajar mengatakan, idzan la yudayyi'ana. Jika begitu perintah Allah SWT, maka sekali-kali Allah SWT tidak akan menyia-nyiakan kami. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, itulah istri Nabi Ibrahim alaihissalam, Hajar, yang mana beliau memiliki keimanan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Nabi Ibrahim alaihissalam pulang dari pandangan mata, Hajar pun memberikan bekal yang telah disiapkan oleh Nabi Ibrahim kepada Ismail, sehingga semuanya telah habis, perbekalan telah habis, air susu pun telah habis, dan Nabi Ismail alaihissalam dalam keadaan menangis sejadi-jadinya. Kemudian Hajar pun kebingungan, sehingga beliau lari antara bukit Safa dan Marwah, yang mana antara bukit Safa dan Marwah ini jaraknya 400 meter, dan beliau bolak-balik antara Safa dan Marwah sebanyak 7 kali, yang mana totalnya kalau kita total jaraknya 3 kilometer. Kita bisa bayangkan bagaimana susahnya beliau saat itu. Akan tetapi dengan kepasrahan yang total kepada Allah SWT, tiba-tiba beliau mendengar ada suara air yang keluar di bawah tanah, tepat di bawah tapakan Nabi Ismail alaihissalam. Air yang begitu deras mengalir sebagai buah keberkahan daripada usaha mereka sekeluarga menggapai ridhonya Allah SWT. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun. Akhirnya Nabi Ismail pun telah beranjak remaja. Allah SWT memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menjenguk anaknya yang sangat beliau cintai. Setelah beliau datang melepas kerinduan yang sangat dengan Nabi Ismail alaihissalam, ketika beliau tidur, maka beliau bermimpi. Beliau bermimpi menyembelih Nabi Ismail alaihissalam. Dan hal ini mulia, mimpinya para nabi itu berarti benar adanya. Benar adanya perintah Allah SWT, karena nabi-nabi ketika tidur mereka tidak diganggu oleh syaitan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam pada tanggal 8 Zulhijjah, yakni hari Tarwiyah, beliau bermimpi dengan mimpi tersebut. Akan tetapi beliau belum yakin benar dengan kebenaran mimpi tersebut. Ketika tanggal 9 Zulhijjah, yakni hari Arafah, maka beliau bermimpi dengan mimpi yang sama. Maka dinamakan hari Arafah tersebut Arafah karena maknanya mengetahui. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah SWT, Nabi Ibrahim alaihissalam menceritakan perihal mimpi tersebut kepada putranya yang sangat beliau cintai. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Fanzur madza tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Nabi Ibrahim mengatakan, wahai anakku, sesungguhnya aku mulai dalam mimpiku aku menyembelihmu. Bagaimanakah pendapatmu? Maka Nabi Ismail alaihissalam mengatakan, wahai ayahku, laksanakanlah apa Allah SWT perintahkan kepada engkau, niscaya engkau akan mendapatiku sebagai orang-orang yang bersabar. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, kenapa Nabi Ismail alaihissalam mengatakan saya termasuk orang yang bersabar? Para ulama, para masyhur mengatakan bahwasanya ketika Nabi Ibrahim alaihissalam meninggalkan mereka berdua, Sayyidah Hajar, yakni ibundanya Nabiullah Ismail alaihissalam, sering menceritakan kisah-kisah orang saleh terdahulu, kisah-kisah para nabi terdahulu, sehingga anaknya ingin mencontoh sebagaimana orang-orang terdahulu. Begitulah didikan yang baik dari seorang ibu, sehingga anak memiliki keyakinan yang kuat sebagaimana ayahnya. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT. Kemudian ketika keduanya telah memasrahkan diri kepada Allah SWT, dan akhirnya Nabi Ismail telah menghadapkan ke tanah. Kemudian ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ingin menyembelih Nabi Ismail, maka kemudian Allah SWT memerintahkan malaikat Jibril, wa nadainahu ayya Ibrahim, qad saddaqata ar-ru'ya, dan kami panggil dia, wahai Ibrahim,
sungguh engkau telah membenarkan mimpi itu. Inna hadza lahul bala'ul mubin, sungguh ini merupakan ujian yang sangat berat. Wa fadainahu bidhibin 'adzim, dan kami tebus anak tersebut dengan sembelihan yang besar. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau sebagai imamnya para manusia. Beliau layak menjadi teladan bagi setiap manusia karena beliau rela mengorbankan apa saja untuk menggapai cintanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau imamnya para manusia, bapaknya para anbiya. Abul anbiya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Tercatat bahwasanya setelah Nabi Nuh alaihissalam, nabi-nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya berasal daripada zuriatnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka dari pelajaran ini kita bisa, dari kisah ini kita bisa mengambil pelajaran bahwasanya dunia ini adalah tempat ujian. Dunia ini bukanlah tujuan kita, hadirin yang mulia. Semua diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, baik kaya, miskin, semuanya diuji Allah Subhanahu wa taala agar bisa nampak setiap kita siapa yang layak menjadi kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam sekolah, anak SD tidak akan dinaikkan ke SMP sebelum diuji dulu. Anak SMP tidak akan dinaikkan ke SMA sebelum diuji dulu. Begitu juga seterusnya. Hal ini supaya nampaklah siapa-siapa yang sungguh-sungguh di dalam menjalankan ujian tersebut. Jalanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana fi zumratil muttaqin wal mu'minin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka wal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني به وإياكم ونفعني وإياكم بما فيه من القرآن من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وقال ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wasila. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم ظالمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم سلمنا وسلم المسلمين من مضلات الفتن والإهان والمنان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين المضطهدين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا مبينا أيدهم بتأييد من عندك. اللهم اجعل لهم من كل ضيق فرجا ومخرجا. اللهم اجعل لنا من كل ضيق فرجا ومخرجا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.